parler aujourd'hui, what I want to speak of today, ça peut être aussi une base. it should as well be a base. Nous sommes maintenant en Christ. We are now in Mais Christ. ce que je vais parler cette But what I matinée, want to speak of c'est today aussi une base trop is as importante well an important base. pour que tu vives cette année de triomphe. So you may live this year of triumph. Alors écoutez, Église, So listen, church. il y a un moment où la vie parfois There is a moment where life at times peut vous pousser contre le mur could push you to the wall. et vous commencez à dire des déclarations And you begin to say declarations et regretter après. and regret later. La vie parfois Life at times peut vous pousser contre le mur. can push you against the wall. Et quand vous êtes contre le And mur, once you're against the vous wall, allez commencer à faire des you déclarations. begin to make declarations. Et malgré ces And déclarations, despite these vous declarations, commencez à regretter you après. begin to regret later. Si vous regardez la vie de Job, When you look at Job's life, la vie l'a poussé contre le mur. life pushed him Et against cet the homme wall. de And Job this man Job a commencé à faire certaines déclarations, began to make certain a commencé declarations, à libérer des paroles. began to release words, Des paroles qui parfois étaient comme un insensé. words that were at times Parce qu'il ne negative comprenait words. pas sa Because he situation. didn't understand his Job situation. a fait des déclarations Job made parce declarations que la vie l'a amené contre lui. because life brought him against Mais the quand wall. vous suivez cette histoire, Once you follow the story, à la fin, at the end, Job a regretté Job de regrets ce qu'il a fait comme of déclaration. what he declared. Cela arrive à tout le monde. This happens to La everyone. vie peut nous amener contre lui Life will parfois. bring you against the wall at Et vous times. commencez à faire des And you déclarations. begin to say things. Dans regretté I pesant, regret really. dans la salaka païen. When I was still a Dieu baby, salaka bien. life was bad. Ceux qui vont savoir moi ensemble. If being a child of God is just going through these ways, then it's painful. I never knew. Now God brought me to this Tu peux faire country. des You déclarations. can make declarations. Pourquoi? Why? Parce que la vie Because t'a life amené contre lui. brought you against the Alors wall. écoutez, Église, Look, church, suivez-moi très bien. follow me well. Parfois, pour que Dieu vous fortifie, At times for God to strengthen you. parfois, At times pour que Dieu vous for fortifie, God to strengthen you. il vous exposera à une situation étrange. He shall expose you to a strange situation. Dieu, God, parfois, at times, pour vous to fortifier, strengthen you. il vous exposera à une situation He étrange will expose you to a foreign pour situation. interagir avec cette situation For you to react to this situation et ne plus la craindre encore. and fear Him even more. Dieu vous amènera dans une God will situation bring you to a situation et tu vas affronter la and you're situation. going to confront the situation. Tu vas connaître la You're going to situation. experience the Et situation. cette situation, And that situation, après que tu aies passé par là, after going through it, tu ne craindras plus de cette there's no situation. more fear that Il y a situation. des gens, There are people les lords, that today, même à comme il est 29, even though it's the dans le 29th, footing qu'on a they été haven't paid their dans bills yet in et Jordan. comme il est 30, It's not the 30th. azala kata situation They're wana in the situation. tozoka na langage na But you hear ye their language. na yebi I know. tofuta You kaka will just pay. banda 10 ans For 10 banda years, 15 ans for 15 na years, mboka I've oyo been in this ngai country. na yebi I know. ate yindi Even though it's tough, suka up until nini then, nini esala babongo one causes parce me to do that que because kama nekisa kai na God has made me go through that situation. alors kwa neka na So as situation I've gone through that situation lelo today, abanga ngo they lisusu don't fear it anymore. epesa ye makasi It's given them strength. epesa ye mayele It's given them knowledge. epesa ye It's kondima given them faith. Dieu parfois God at il vous times fera passer will make you par go certaines through situations, certain il situations. vous exposera He will à cela, expose you to non it, pas pour vous faire mourir, not to kill mais you, pour vous but fortifier. to strengthen you. Je dis pour vous fortifier. Say to strengthen Je you. dis pour vous fortifier. To strengthen you. Je dis pour vous To fortifier. strengthen you. Et ne plus la craindre. And no more fear. Alléluia. Amen. Et ne plus la craindre. To no more fear it. Vous savez, parfois, on reçoit des appels You know, at time we receive à calls minuit, at à midnight, 1h du matin, At 1 a.m., à 2h du matin. 2 a.m. On appellera peut-être maman, mamie. We'll call Mama On appellera peut-être We'll moi. call me, Papa. my baby. Father, Bébé Awa. the baby Ça here, la fièvre. he has fever. Ya makasi. A strong Mbona fever. nini? Why? Mwana